Gearr ba chóir a bheith rólas agad faoin na réamhacail himplaí. Well cad is réamhacail siimplí an. Is focail bhaga iad, cuireann siad áit sin bhfuil rud inniuil. Tá sé cin déag in úsáid againn go másra minic in san Gaeilge. Seo lista défa. Ag, as, hig, de, do, faoi, go, le, mar, ó, ribh, thar agus trí. Cuireann cuid acu séimhú nuair a úsáid sin tú iad le hainneamacail. Cuireann de, do, faoi, idir nuair a chéalaíonn sé both. Mar, ó, ribh, thar, trí séimhú ainneamacail a thosaíonn le consan a thagann ina dhé más féidir. De cuid eile an nach gcuireann séimhú. Ní chuireann ag, as, hig, go, le, idir nuair a chéalaíonn sé between ainneamacail a thosaíonn le consan. Ní chuirtear séimhú na litreatha seo in amar bés a Gaeilge. LNR, SC, SM, SP, ST agus na gcodaí A, E, I, O, U. Go dé mar a úsáidear réamhacail. Well thig réamhacail siimplí a úsáid lá haon le hainneamacail. Bí was agad na réamhacail a chuireann séimhú agus na réamhacail nach gcuireann séimhú ar dús. Seo rint samplaí daobh. Ceannaigh mé brontanas dó cheann amárach. Tá luthar phríomhaide na scoile. Bé sé ag clutha anocht. Raithí sé hig ceol choram sa saoirú. Na réamhacail himplaí. An seo bheimiid ag arc na réamhacail himplaí, cé na réamhacail himplaí, agus go dé mar a úsáidear iad le hainneamacail. Go dé ba chóir a bheith rólas agad faoin na réamhacail himplaí. Well cad is réamhacail siimplí an. Is focail bhaga iad, cuireann siad áit sin bhfuil rud inniuil. Tá sé cin déag in úsáid againn go másra minic in san Gaeilge. Seo lista défa. Ag, as, hig, de, do, faoi, go, le, mar, ó, ribh, thar agus trí. Cuireann cuid acu séimhú